Hey guys, Gumbers here. It is time for some Sakura Ga Queen. So, a friend on the Baby Metal Discord has pointed me in the direction of the Sun series. I guess this isn't really too often seen. It's subbed in English, so let's do this. I guess it's kind of like the closest stuff we're gonna get to any sort of like behind the scenes footage or like outside of Baby Metal footage of the girls, because everything is pretty like locked down. So let's do this. I'm excited to see some stuff of their beginnings before they were fully Baby Metal and kind of where they came from and what Sakura Ga Queen is about, because I see it all the time. Not see it, but like I've heard of it, and I know it's like basically a giant, not training school, but like J-pop idol collective, I guess, for like J-pop idols anywhere between the ages of like, I would say like 9 or 10 to 15, I think it is. Is it 15? 14 or 15? Okay. Anyway, that's what I remembered from the guide at least. So let's go ahead and get into this. Yes, it is recording. 3, 2, and 1. Oh, I'm missing all the names. Sorry, let's go back. Just so I can try, at least, and attempt to keep track of the names. I know I'm not gonna remember everyone, but I'll do my best. So, Ayami, Ayaka, Airi, Sue, Marina, Rawa, Nene, Hinata, Mawa, Yui, Hana, okay, Yunan, の成長期限定アイドル。しかし桜学院とは単なるアイドルではない、なんと学校でもあるのだ。宇宙にもね、始まりがあったみたいね。ロボットをきっかけに皆さん今日は人生を考えましょう。桜学院は最先端の宇宙物理学やロボット工学などの面白い授業を受け、One second, guys. Something's going on. I gotta check something. Okay. Now we're back. I had my laptop swapped, so I was looking at a screen, but my screen was gonna appear at a different point, and then my eyes have been looking at a different. Anyway. Now we are back. I'm gonna take it back just a little bit, and here we go. We're not... because of my headphones. Okay, there we go. But not really a school, right? ということは、桜学院の学びや喜びを一緒に体験するだけで、見ているあなたも一緒に成長できるんです。そう、桜学院は教室エンターテインメントをお届けする、まさに最終兵器アイドル。それでは成長期真っ盛りの生徒たちを紹介しよう。武藤
院の生徒会長だけど、okay. これは誰でしょう。こちらアインシュタイン。武藤の答えこちら、はい、エジプト人。エジプト人。お勉強は全くできません。三好彩香、クールでド S。 おじさん会だ。おじさんには変わりないじゃない。この子は引かないね。松井愛理。桜学院で一番背がでかいが極めっぽう小さいんだよな。セーム岡本鈴鹿。ツー。実家の広島から根性で遠距離通学。へい、今何時。今日も全力だ。堀内マリナ。落ち着きのなさは桜学院一。年中無休で動きっぱなし。いいだろうな。家庭的でお嬢様な子だ。だけど、やったらやる。やる。絶対やる。実は裏番という噂も。杉崎ねね。ねねね、肉野菜炒めのお弁当が食べたいのね。取られちゃうよ。どうしよう。基本食べることしか考えていない。なんかさっきお弁当の選ぶ順番のくじ引きをしてたんですよ。食べ物で。今日も腹ペコだ。佐藤ひなた。趣味はいたずら。そうやるかアイドルが普通。水野ゆい。幼く見えるけど騙されるな。Oh my goodness. Those cheeks. この有意義な目線。そして顎にてしっかり者だ。菊池モア。目指しているのはスーパーモアちゃん。And we already know her as Super Moa or Super Moa Chan. Okay. Yes. これでいいのかスーパーモアちゃん。田口花。サラサラヘアだけどプロレス命。元気があれば何でもできるショートフルクレーンの田口花です。すごいね。ちなみに酒のつまみも大好きとのこと。アルコールスナック。Hang on, let me read that caption back. Alcohol snack? Is that right? I mean, we'll watch Moa do this again. これでいいのか、スーパーモアちゃん。田口花。サラサラヘアだけど、プロレス命。元気があれば何でもできる、ショートフルクレーンの田口花です。すごいね。What does that mean, alcohol contained snack? Like, I'm assuming, yeah, it's not something where they can get drunk off or anything, but is there like snacks with like a little bit of alcohol? I mean, I'm sure there probably is some in the US too. が今もともと好きで、今プシンさんが好きって言ったんですけど、今回はパパ B さんのことも書いてて。そうなのにプシンさんとパパ B さんか。以上、桜学院12名。正直かなり不安な生徒たちだが、彼女たちが教室エンターテインメントを通し目指さなきゃならないのは、なんとアイドルを超えたスーパーレディ。そう、マリリン・モンローやココ・シャネル、はたまた瀬戸内寂聴先生を目指すのだ。そしてこれまで今ナレーションを読んでいるこの私、森林が担任として目指せ寂聴先生ってな感じでいろんな授業をやってきました。しかし日が照っているのに雨が降る天気のことを何の嫁入りというでしょうという問題でしたけど、こちら武藤の答えがこちら。相撲の嫁入りっていう。こちら少年よ、こっちも羽の匂いがするんだよ。そう、散々な結果だったのだ。そこで今回日本を代表するこんな偉い先生方を用意。
奴らを一から叩き直すことに。それじゃあ桜学院がお届けする頭が良くなる面白教室エンターテインメントスタート。みんなの顔もちょっと緊張気味ですね。というのも今日は桜学院の校長がやってくるんです。はい、この桜学院に赴任してきました校長の倉本充です。はい、来ました放送作家の大御所倉本充校長。松本人志監督主演映画さや侍の企画ブレインをはじめ数々の大ヒット番組の中には、いつも倉本校長の姿が。そしてミュージシャンとして多くの有名アーティストとコラボするなど、あらゆるジャンルの面白を追求するまさに面白の鬼。そんな鬼校長から早速思いもよらないダメ出しが。ほんでこれ席順このままでええの？今どうやって決めたの？今適当か。席も適当に座るっていうか面白い席順にしや。はい、なあ、あのね、僕が校長に来たっていうことは面白いと思うことを本当にどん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 君らだったら出してきて、それを形にしていきたいと思ってるんで、眉毛をどんどん出してほしいわけよ。 So is it like a I'm assuming Sun is like the whole school aspect, supposed aspects. I know it's not really a school, it's like they're just an idol group that has rotating members as theycome of age. But I'm guessing is Sun then like the school element, maybe? Let me know. Because I'm curious as to what exactly Sun is. Is it just like an introductory series to the girls? I don't really know much about it. Okay, but we're... So if I'm kind of quiet, it's just because I'm watching, kind of gathering a feel for the show and everything. So I'm sorry if I'm not like super...reactive or talkative or anything during this one. どうぞ、席の決め方。大丈夫、慎重です。なんで？いや、でっかい声で喋って。お客さんとか慎重順で、なんか成長してその順番が変わってるとか、そういうのすごい楽しみにしてくれてるんで、そういうので違いが見せられたら面白いかなって。いいんじゃん、いいんじゃん。で、実際やっぱ歩みももう身長抜かされてて、それが結構見てる方も面白いっぽいんで。はいはい、ちょっとビビりながら桜学院整列。みんな負けるな。一番年下は一番年下か。5年生一番年下。そんなんや。その上は6年生は6年生は3人で、11は、 Oh my goodness。 で、12とりや、13。 Just Sue。 そうかそうか。ということで桜学院の売りである慎重さを生かした席順で座ることに。しかし鬼校長の面白追求はこれだけではなかったんです。先生入ってきたらさ、誰か気をつけてとかやんの？先生が入ってきたら、なんかみんなバタバタって席について、ですんで、規律でなんとかなんとかって言って、迎えてくるからさ、そんな感じのことで迎えてくれるかっていうのを、今から3分あげるから、決めて、はい、ね、パーター。はい、さあ、面白お出迎えはできるのか？会長が規律っていただこう。すごい、めっちゃ。早速アイデア出てきたね。普通じゃないから勢いいい感じです。それぐらいもちろんアピールしちゃいたいぐらいいっちゃうから、ね、はい。そういう時もめっちゃ先生のこと見ちゃって、ガンギキラキラキラアピール。
たして鬼校長に通じるのか。どう、so cute. そうやってくれたわけやな。もういきなりアピールしようぜみたいな。All right, I think I figured out where they are all sitting. Not all of them, but at least like, sorry. 意外と校長のリアクションが薄いことは。At least Yui, Moa, and Sue, I know where they're sitting. I will learn the other names.そして魂の一言を学びます。マリリン・モンロー、1926年アメリカロサンゼルス生まれ。本名はノーマ・ジーン・ベイカー。小さい頃はひどく貧乏で、里子に出されたり孤児院を転々とする辛い日々を過ごすが、彼女は映画女優になりたいという強い夢を持っていた。そんなある日、彼女を撮った写真が雑誌の表紙を飾る。彼女の美貌はアメリカ中で話題となり、ついに夢であった映画女優の一歩を踏み出します。思い続ければ夢は叶う、そう思った彼女は毎日寝る間も惜しんで演技に磨きをかけました。そしてついに映画ナイアガラで主演、悪女を見事に演じ大ヒット。アメリカのナンバーワン女優となり、ケネディ大統領など時代を象徴するような有名人の彼女の虜になりました。その時across like music, film, I'm assuming theater, and even like other careers too, not just entertainment. ある目標に向かって自分に甘えず磨きをかけ続ける、それこそがモンローの目標とする素晴らしい女性でした。モンローの熱き女優魂はアメリカ人女性の見本となりました。でさえ必死で自分に磨きをかけたんだな。これは誰かに伝えなきゃダメっしょ。ということで、 I have to say, I wonder if they eventually like learned further and looked further into Marilyn Monroe's life, because it was not the most ideal, or really one you should admire. It's very, very, All I'll say is I wish Marilyn Monroe, wherever her spirit is, if you believe in that sort of thing, or just her essence, her being, is at peace. But anyway, back to Soccer Gag Queen. Marina! よ、すごいっすね。すごいね。見習いたいね。巣が多いだろ。マリーモンローを越せるように頑張ろうね。頑張ろうね。ありがとうよ。ありがとうよ。最後は雑なんだな、お前。いつもお世話になっているあの方たちは、普段どんな仕事をしているのでしょうか。桜学院社会科見学。お世話になっているあの方が働く会社を訪れ、社会勉強します。大きい。ということで今回やってきたのは、桜学院の所属するレコード会社ユニバーサル J。 多くのトップアーティストの CD などを発売する立派な会社。 So there was Universal J, that's a kind of big label. I know Big Bang, I don't listen to them, but I know of them. あったことありますか？ライブの後
やのほほんって言っとくけど褒め言葉じゃないからね。ほんとほったらかすにはちょっと不安な4人がまずやってきたのはマスタリングスタジオ。早速お仕事のお話を聞くかと思いきや杉崎のお腹にとんでもない異変が。Did Moa bring up food? Okay, it wasn't Moa. Okay, it was Nene. そしてはい、カズモトさんです。おどうも、はじめまして。ついにカズモトさん登場。カズモトです。くれぐれも質問には気をつけてよ。一個質問いいんですか？はい、はい、どうして桜学院と契約してくれると思ったんですか？難しいことです。菊池、生々しいとこ行くな。桜学院っていう学校っていうコンセプトがね、とっても素晴らしいなと思っていて、まあ、OK, so yeah, the whole concept of school thing. なんかもっともっと楽しんで毎日過ごせるようになるんじゃないかなと思っていて、そういう夢をなんか桜学院と一緒に共有できるんじゃないかなと思って、ぜひ教室エンターテインメントやりたいと思って手を挙げてもらったんですよ。みんな思いは一つなんだね。そして和本さんからとってもためになる一言が。桜学園はスーパーレディを目指してて、はい、なんかスーパーレディになる条件はこれは欠かせなかったみたいなのはありますか？アイドルとかアーティストになるっていうのは人にね、やっぱり夢とか、まあ、元気とかいろんなものを与えなきゃいけないじゃないですか。 I'm not gonna lie, I do kind of have to touch on that whole the aim is to become the super lady and they're asking a CEO executive type?What it takes to become a super lady? It's just kind of odd. That's all I'm gonna say is it's just kind of odd. But anyway, the girls. そのためにはやっぱり自分がね、あの夢をずっと見続けたりとか追い求めたりすることがとっても重要だと思うんですよね。なので一言で言うとですね、年中無休って。年中無休。年中無休の無がね、夢っていう意味だよね。休は求めるっていう意味だよね。My last commentary could be set taken more like, or I guess if you look at it from both ends, it's like, I don't know. Either way, it does seem kind of weird. Just like, if a bunch of young guys were going to.An older lady being like, what's it take to be like the best ultimate guy or man? Like, just seems kind of weird. I don't know. I'm not gonna get too stuck on it anymore though. Let's continue. のみんなに教えてあげたいことがある、たくさんの人に支えてくれてるってことがね、あと年中無休と全力投球で、お世話になった方から学んだ大事なこと、ちょっぴり成長できたかな。そして校長から驚きのプロジェクトが発表。僕らはまあ歌って踊ったりしてたくさんの人たちに幸せな気分になってほしいわけでしょ。だから歌う歌もみんなで考えたいね。新曲をさ、やっぱりリリースしたい。その新曲を君たちが作るっていうのどうや。すごいすごいすごい。
そう、10月21日に発売されたこの曲は生徒たちのアイデアをもとに作られたものだったんです。キュー、果たしてこの曲はどうやって生まれたのか。そこには校長が考えたとんでもない曲の方向性があった。君たち本当に小学生、中学生やっぱその学校行って、まあ、いろんなこと学んでると思うんだけど、授業は終えたじゃないでしょう。うん、でも先生が面白かったら授業面白いかも。じゃあ面白い先生いっぱいいる。新曲は学校でいろんなこと学んでる中で、うん、そのままだったら面白くないんだけども、こういう風にすれば面白く身につくよっていう歌を発見した方がいいんじゃないかなと思ってんな。うんうんってみんなうなずいてるけど、ただの新曲より授業が楽しくなる曲ってハードル上がってるぞ。それが楽しくなるのがあったらいいのにみたいなことを教えてくれ。うんうん、はい、はい、絵が上手くなる歌がいいです。絵が上手くなる歌どんな絵が描いてるの。ひよこ。ひよこの絵を描く授業があるの。好きな絵を描きなさいっていうのがあって、うん、なんか絵描き歌じゃないけど、もうなんか絵が上手くなる歌がいいな。Oh my goodness, she keeps smiling. Big cheeks as well. 社会の今やってて歴史で、どの年代に誰が生まれてどんなことをしたかっていうのがよくわからないから。Same. 歴史だな。歴史だ。興味あるんだね。最後高森さん。素敵やな。はい、はい、なるほど。あゆみは逆に自分が好きになったことを言うと、国語で100人詩が本当に大好きで、100 poems game、huh? なんでそんなの好きなのとは結構言われるんですけど、やっぱりなんかその意味をなんか知るとなんかすごい覚えやすくて、なんか昔はやっぱりなんか恋したくてもなんかいろいろできなかったとか、そういう辛い気持ちとかもすごい伝わってきて、そういう意味から知るとやっぱ嫌なことも結構覚えやすいかな。 My goodness, Sue's like intense stare during her question or her answer. Did you guys catch that? Let me go back a little bit. So like there. I just noticed. やっぱりなんかその意味をなんか知るとなんかすごい覚えやすくて、なんか昔はやっぱりなんか恋したくPre-Sue stare でもなんかいろいろできなかったとか、そういう辛い気持ちとかもすごい伝わってきて、そういう意味からするとやっぱ嫌なことも結構覚えやすいかなって。 But then slightly soft. あの時代の恋の歌めちゃめちゃあったな。だいたい100人は恋の歌。恋の歌はい、ほら公式な。My brain just melted looking at all of that arithmetic. I'm sorry. 例えばなんか今速さの勉強してるんですけど、I couldn't tell you anything about velocity equation. え、そんなあったか。え、気はじ。え、何それ、初めて見た。え、excuse me, sorry. 木下のハゲジジイ。うわ、何なんだろう、これ何の公式やろ。トリート。うわ、なんでこんな方に3つ分かれてるの。この、これが、大物で、大物、ここが弟子なんですよ。弟子なのか。で、大物の下は割れるんで、大物の下は割れる。で、ネジ同士だとかける。すいません、さっぱり意味がわかりませんが、これがゆとりってやつですか。私はすごい音楽が好きなんですけど、授業の初めに必ず自分の学校の校歌を歌うんですけど、なんかどうしてもそれがめんどくさくて、ちょっとそこ
だけ私は寝てたりするんですけど、なんかみんな私寝てるやん。うん、でも確かに注意しづらいな、三好は。なんか桜学院らしい効果みたいなのを作れたら。効果がこれな。でもこっちの効果もちゃんと歌う保証はありません。で、また言うたらよ。そう、算数がなんか今はだけあるんですけど、なんか奇数とか偶数とかなんか数がいっぱいありすぎて、なんか問題とか出されても何が何だか分かんないから、イライラする。いやいや、それが算数ってもんだからね。一気に覚えられる歌があったらずっと歌える。That counts as like 2 votes for math, right? Yui! 国語が大好きなんですけど、漢字がどうしてもわからなくて、で、先生がすごい前なんですけど、みんなが覚えられるように漢字に仮面ライダーみたいになんかつけてくれると、なんか考えてくれて。出た？これもゆとり教育か？なんかもし、昼だったら、なんか先生はやったのが昼で、なんかこうやってやって、こうやってなんか耳とかつけたしたら、なるほど、仮面ライダーみたいになるんですよ。それをみんなでその漢字をいっぱい調べて、仮面ライダー何個かけるかみたいなゲームするんですよ。仮面ライダーに似てんのがいいな。そしたらなんかいっぱい頭に入ってきて漢字が。ああ、楽しいよな。あ、いいですよ。楽しいし、覚えられるから、そんな歌もあったらいいなみたいな。なるほど、なるほど。仮面ライダーヒューやろ、これな。ずいぶん根本的な話になってくるよ、それ。今しようと思ってたのに、なんて言うのみたいな。頭が良くなんなきゃいけないっていうのは分かるんですけど、つまんないんですよ。ね、そこを変えたら普通に変わるんだよ。いいね、勉強したくなるんですね。そして勉強が楽しくなる桜学院の新曲のテーマ候補が出揃ったところで、ついに決定したテーマが校長から発表。これでまず1曲作って、で俺今話聞いてて、100人一首ってね、これってもともとね舞台なんだ。昔の人たちが恋のことを歌にしてたわけ。それを今勉強っていうことになって、イエーなっていうことになってるから、そこに戻すっていうのがなんかおもろい気がすんねんか。ついに決まった曲のテーマ。しかしそれだけでは終わらない。百人一首の大会とかで聞いたことがあるんですけど、読む人とかはプロなんで、もうすごい上下がすごいんですよ。やっぱそういうの聞くと、あ、歌になるなっていうか、歌っぽいな。歌っぽいよ。じゃあ君たちが好きな譜を自分で選んでメロディーつけたいと思えるのを探しましょう。うん、それかっこいい、いいメロディーつけたらさ、文部大臣賞とか取れるのじゃん。次回は曲作りの中、ぐーっときた恋の百人一首赤裸々告白。Oh, sorry, excuse me, guys. I didn't get a lot of sleep last night. Maybe like 5 hours.All right. Well, that was the first episode of Sakura Gakuin Sun. I may not do these like every week or like super regularly. I'll probably do them every now and then. We'll play it by ear, but I'm interested to see more about this school concept idol group that Baby Metal was kind of birthed from. anyway, let me know what you guys think. Let me know anything I may have missed or that I kind of seem to have glossed over as I was watching, because again, like, this was, it's a very introductory episode, so I'm not gonna lie, it's a little dry. But I can see there's a lot of personality from each of these girls, and I'm eager to see
where they ended up going, whether they continued in entertainment or if they ended up just, this was their fun run with entertainment and they've done their own thing since. But yeah, thanks for watching. Thanks for supporting. I love you guys. I'll see you in the next one. Peace.